Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Animals dimanapun kalian berada. Nah, di video kali ini saya akan menginformasikan. Jadi sudah 2 hari yang lalu salah satu sulcata milik saya yang kemarin saya beli terserang penyakit. Nih, tepatnya yang ini nih. Jadi penyakitnya itu seperti sesak dan otomatis atau dia jadi mogok makan sampai sekarang. Tapi pup masih lancar. Jika dilihat dari lubang hidungnya masih bolong, jadi saya tidak menyangka ini pilek. Nah, jadi setelah saya konsultasi dengan si penjualnya kemarin, katanya dia terkena batuk. Nah, jadi si penjualnya menganjurkan agar saya membeli Teramisin. Seperti itu. Seperti ini obatnya, dan dikasih suntikan juga. Nah, jadi fungsi si suntikan ini bukan untuk menyuntik sulcata, tapi nanti pemakaiannya cuma diteteskan di hidungnya. Nah, seperti apa kira-kira pengobatan sulcata saya ini, dan apakah sulcata saya bisa sembuh dari sakitnya atau malah lebih parah? Tonton terus videonya sampai habis. Nah, jadi langkah pertama, kita rendam dulu si sulcata ini di air hangat. Direndam dulu di air hangat. Harusnya sambil dijemur sih, tapi karena sekarang cuacanya sedang mendung, jadi nanti saya akan menggunakan lampu untuk penghangatnya. Nah, jadi niatnya saya mau beli di apotek karena darurat kemarin, tapi ternyata sudah 3 apotek yang saya datangi dan saya tidak dikasih obat ini, entah dengan alasan apa. Pihak apotek tidak menjual obat ini secara umum katanya. Dan jadi akhirnya saya beli di toko online. Nunggu 2 hari, untung saja si sulcata saya masih hidup. Dan sepertinya sulcata saya tidak akan pup karena ya emang dia belum kepantau makan sama saya selama 2 hari. Dan langsung saja mungkin saya akan obati dengan Teramisin yang tadi. Nah, jadi kita ambil obatnya menggunakan suntikan yang tadi. Ini cara pakainya ditusuk ini di bagian atasnya, lalu kita ambil. Di sini saya tidak menggunakan banyak-banyak karena yang dibutuhkan cuman 1 atau 2 tetes di setiap hidung. Jadi saya cuma menggunakan gini aja. Nah, untuk penggunaannya pun, jadi si penggunaannya nggak disuntikan ke kulitnya, tapi ditetes di hidungnya. Nah, kita tetes di hidungnya. Di hidung satu lagi. Saya memberikan 2 tetes. Tetes lagi. Nah, jangan kemakan juga. Jadi saya di sini pakai tisu. Takutnya si obatnya kemakan. Nah, kurang lebih seperti itu penggunaannya.
setelah itu dijemur sinar matahari. Tapi karena di sini mendung cuacanya, mungkin saya akan menggunakan bantuan lampu. Nah, untuk penjemuran sementara mungkin saya menggunakan lampu dulu, dikarenakan di cuaca sedang mendung. Tuh, dia masih lemas. Oh, lihat teman-teman, dia sudah mulai pup ternyata. Nah, kalau pup ini berarti dia sempat makan kemarin-kemarin, cuman nggak saya pantau gitu. Dan mungkin seperti itu saja tips yang bisa saya berikan untuk penggunaan obat teramisin untuk kura-kura yang sedang sakit. Nah, jika kalian ingin tahu perkembangan si sulcata saya ini selanjutnya, apakah beberapa hari ke depan bisa sembuh atau malah sebaliknya, kan video saya selanjutnya. Dan jika ada pertanyaan, kalian bisa tulis di kolom komentar di bawah. Jangan lupa juga subscribe channel saya, Gokils Animal. Dan akhir kata saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.